Wextî ya nexweş, wextî ya nebaş me gile gazinde hebûn. Me digot ya nebaş e û ya nexweş e me îzaca xwe didît. Me gile gazinê xwe hemî pêşkêşî dam û dezgayê hikûmî kirin. Fî sebîl hindê ku çarekî li vê kêşê bête kirin. Ew kêşe jî ew bû kêşa muwelîda bû. Em ji dil û can supasiya Ezîz û xoştiviyê xwe dikeyin wê Kurd û Kurdistaniya bi giştî cenabê Mesrûr Barzanî bira gewre. Û ji bilî vî babetê henê muwelîda ku ez pê ve mijîl bûm serê henda sala ye û weko şoreşekê bi heqet derbarey nexweş û û ezîz û xoştiviyê di me û miletê me û feqîr û jarê di me tûşî êşa penceşêrê bûyn bi kom bi kom em em neşên datayî û reqemî bêjîn.